мера. Gagauziya Halk Topluşun sıradakı oturuşu büük ayın 5-indä lääzımdı geçirilsin, ama onu büük ayın 12-sinä geçirdilär. Oturuşa sade 16 deputat geldilär. Halk Topluşu başın yardımcısı Georgiy Leço açıkladı, ani oturuşa gelmeyän deputatlar isteyip tä bunu yaptılar. Можно сделать вывод, что эта акция спланированная, организованная. Другой вопрос, что непонятно, какие цели этим самым преследуются. Var nicä yapalım çıkış, ani bu iş plannanmış bir akţiya gibi yapıldı. Başka bir soruş, biz bilmeeriz, ne niyetlän bunu kalanı yaptı. Eer bu baalıysa seçimneri geçirmäk gününnän, bu karşı koyêr diil sade kanunnara, ama seçimneri geçirmää isteyän yaşayannarın bakışlarına da. Bu soruşu uzaltması fayda dolayımıza getirmeyecek. Решение этого вопроса, оно ничего полезного не может дать. Gagauziya Halk Topluşu seçimnerini geçirmesi için harçları smetası soruşu pek önemni. Çünkü seçimnär vakıdında geçirilsinnär lääzım, nışannadı Bakannık komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun. Наша задача. Biz lääzım yapalım herbir işi, ani seçimnär vakıdında geçirilsinnär. Onuştan teklif ederim, telefon açasınız kolegalarınıza hem onnarı teklif edäsiniz gelän oturuşa. На следующую сессию. Oturuşa kayılmayan deputatların arasında Soţialistlär partiyası deputatları bulundular. Biz onnarın öndercisininnän baalanamadık. Halk Topluşun deputatı Nikolay İvançuk danıştı avtonomiyanın yaşayannarına, ki onnar kendi dolayları deputatlarına oturuşa gelmeleri için danışsınnar. Обращение к жителям, чтобы они обратились к своим депутатам. Своим депутатам, правильно. İsteerim danışmaa yaşayannara, ki onnar kendi deputatlarına danışıp teklif etsinnär onnarı oturuşlarına, ki biz vakıdında kabledelim hem geçirelim seçimneri. Oturuşun süresindä seçildi karar Halk Topluşun sıradakı oturuşunu büük ayın 12-sindä geçirmää hem bu soruşu enidän bakmaa. Gagauziya Merkez seçim komissiyanın başı, angısı Moldova Devleti seçim kodeksindä belli ediler nicä Merkez seçim nasaatı, Pötr Zahariya nışannadı, ani büük ayın 12-sindä soruşun bakılması seçim organına engel etmeyecek, çünkü seçim periodu kanuna görä seçimnerädän 60 gün öncesi başlêêr. Депутаты сделать ещё одну попытку. Deputatlar büük ayın 12-sindä taa bir denemäk yapaceklar. Umutlanêrız, ani onnar toplanabileceklär da kabledeceklär bu soruşu. Eer ama bu iş büük ayın 12-sindä olmarsaydı, seçimneri lääzım olacek başka vakıda geçirmää. Halk Topluşun sıradakı seçimnerinin geçirilmesi baba mart ayın 22-sinä plannandı. Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.